El bosque eterno. Dentro de un jarrón podemos tener un ecosistema tropical similar al de un bosque, un ambiente autosuficiente que subsiste por sí mismo, al igualar las condiciones climáticas y tener todo tipo de plantas que sobreviven a esta clase de condiciones. Lo podemos asemejar a un ecosistema tropical. Estos terrarios son utilizados para imitar las condiciones de un entorno en específico. Si bien puede representar un hábitat para los animales como los acuarios, los desérticos y los tropicales, sin embargo, demuestran los ciclos de la naturaleza, que logran ejemplificar los entornos humanos en los que subsistimos. Existen diferentes tipos de terrarios básicos conectados con los ecosistemas que se pueden reproducir en ellos. El desértico es el tipo de hábitat más recomendado para aquellos que son principiantes en el mundo de los terrarios. Esto se debe a que no es necesario preocuparse por la humedad y el sistema de la temperatura es más flexible. En estos terrarios se utilizan plantas más resistentes y son también el hábitat para reptiles o insectos que en la naturaleza viven en este tipo de entorno. El bosque. Pueden ser cálidos o fríos. En este caso, algunos incluyen un recipiente especial con agua para recrear un lago o laguna, para los animales que viven en estos hábitats como bosques húmedos. Tropical. Los expertos dicen que es el más difícil de construir y cuidar por el mantenimiento de la temperatura y porque esa misma temperatura elevada propicia la formación de bacterias que pueden ser perjudiciales para las plantas o los animales que viven en un territorio. Los terrarios son fáciles y baratos de hacer. Los materiales más importantes son un recipiente de plástico o vidrio transparente en donde podamos ver todo el proceso, que tenga tapa, piedrecitas, arena, tierra abonada. En este caso, para hacer este tipo de terrarios, la tierra debe ser mezclada con un poquito de arena y agua, y plantas pequeñas con raíz o semillas. Dentro del jarrón ponemos 3 tipos de pisos, uno de piedras, uno de arena y el último de tierra para plantas. Estas plantas tienen que ser aptas para sobrevivir al entorno natural que se busca imitar, en este caso un terrario tropical, por lo que los musgos, tréboles o plantíos invasores logran subsistir perfectamente. Luego de hacer esto y rociar agua, el jarrón debe ser sellado y lograremos observar cómo el ciclo del agua ocurre, pues a las pocas horas el agua se comenzará a evaporar y volverse el vapor que cubrirá las paredes del terrario y caerá en forma de gotas de lluvia, regresando nuevamente a la tierra, manteniendo vivas las plantas que vivan en este ecosistema. Es una gran forma de poder observar cómo funciona un ecosistema y en caso de tener animales, reptiles o insectos, los cuales deben ser pequeños, se podrá observar cómo conviven en el entorno en el que se encuentran.